So ayun na guys, papunta na sila sa pumunta na sila ng spot nila. Pero ako dito lang ako sa seaside mamimingwit. So ayun, sinusuot na nila yung life jacket nila. At ako ay maiiwan dito. Yan say bye-bye minasang. そこの駐車場で釣りに行く。大丈夫？あ、一本だけ貸して。あ、ごめん。こっち。これは。あ、もういいです。あ、リール持ってきた？持ってきます。あ、2つ。使う？いや、今井さんは使います？あ、はい、もらいます。一本引き一本。はい。あ、すいません。選んかったらまたそうジョンさんの頃まで入れろ。あ、はい。下置いてある。はい、ありがとうございます。後で借りていい？後でコンビニ行こうか。なんかジョンさん頑張ってください。はい、みんなで頑張ってください。はい、バイバイ。はい、バイバイ。あ、はい、ありがとう。みんなで頑張ってください。いっぱい釣ってください。So, ayan, mga gamit ko guys, hindi ako nakasama sa kanila. Tayo nakasama sa kanila guys, kawawa ako. Kawawa tayo. So, ayan, dito tayo sa Umiko. Yung mga iba nasa Ikada. Ako sa seaside lang mamimingwit. So gagamit tayo ng, ayan, mayroon tayong tamo. Yung parang gano'n na, nasa itaas. Siyempre para medyo okay yung dating, bumili tayo ng sariling sa atin. Woo! Let's go guys. So ito yung baon ko. So andun na yung bangka nila. Maiwan muna ako dito at mag-iyos.